ADRA lansa produtu Grupu Kooperativa Agrikultór Maek Ailia Minanu husi munisípiu Viqueque. Lansamentu produtu agríkola Maek Ailia ho Mina husi Adventista Dezenvolvimentu Relijiaun Ajénsia iha Timor-Leste, ADRA, realiza iha Salaun Madre São Paulo Segundo Golgota Comoro, segunda loron 12 fulan Dezembru tinan ne'e. Produtu agrikultura ne'e mai husi grupu kooperativa husi munisípiu Viqueque. Hafoin lansa produtu, manajer projetu ADRA Timor-Leste, Moisés Pinto Henrique hateten, grupu kooperativa 12 husi munisípiu Viqueque prontu prodús produtu agríkola, transforma ba produtu prosesadu hodi asesu ba merkadoria. Grupu kooperativa 12 durante prodús produtu Ailia, Nuu, Kami no Maek fasilita husi ADRA. Relasaun ho eventu ne'ebé mak foin halo ne'e, primeiru ita atu lansamentu produtu lokál prosesadu. Ne'e mak mai husi be Ailia ba Ailia Ur, prosesadu Ailia, depois Ailia Tintin, depois husi Nuu ba prosesu ba Minanu, no Vicente Coconut Oil. Jadi objetivu ohin ne'e atu lansa produtu ida-ne'e ba públiku katak kooperativa 12 ne'ebé mak durante ne'e ADRA fasilita sira prontu ona prodús produtu agríkola no transforma ba produtu prosesadu atu asesu ba merkadoria. Sin. Produtu saida de'it mak durante ne'e grupu kooperativa sira-ne'e halo ona? Ya. Relasaun ho be projetu SED, produtu ne'ebé maka ADRA fasilita maka Ailia, Nuu, Kami no Maek. Ya, além ida-ne'e, kooperativa, produtu sira ne'ebé maka ita implementa liuhusi agrikultór, reorganiza ba grupu no grupu reorganiza ba kooperativa 12, no kooperativa 12 ne'e komesa transforma husi produtu lokál aat ne'e, no rezultadu mak ohin no ohin ita lansa ba públiku para bele asesu ba merkadu. Dezde ADRA tama iha Timor-Leste tinan 2010, foku liu ba grupu kooperativa husi Viqueque, ne'ebé konsege prodús Mina Nuu, prodús Mina Kami, Ailia no Maek. Tempu badak sei distribui ba supermerkadu iha Timor-Leste. Maibé ADRA fó hanoin ba autoridade munisípiu seluk atu haree produtu agríkola povu, agrikultór prodús tau hamutuk para hodi distribui mós ba merkadu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.